El primer molar inferior es una pieza que presenta una cara oclusal de forma trapezoidal, con predominio del diámetro mesio-distal. En este contorno trapezoidal los límites son el límite bucal, el límite distal, el límite mesial y el límite lingual. Los límites, el límite bucal es convexo y trilobulado. Los límites proximales convergentes hacia el lingual, el distal converge más que el mesial. El límite lingual es bilobulado. En la superficie de la cara oclusal encontramos un surco principal que tiene 4 partes y tiene la forma de una letra, de una W con base bucal. El surco principal se extiende desde una fosita secundaria a la otra fosita secundaria y en el trayecto pasa por 3 fosas principales: la fosa principal mesial, la fosa principal distal y la fosa principal lingual. De estas 3 fosas principales nacen surcos principales. 2 se van hacia bucal y 1 se va hacia lingual. Los 2 surcos principales que se van hacia la cara bucal son el surco mesio-ocluso bucal recto y el surco disto-ocluso bucal oblicuo hacia distal. Ambos surcos van a terminar en la cara bucal. Estos surcos principales son los que separan a las cúspides bucales. El surco mesio-ocluso bucal separa a la cúspide mesio-bucal de la centrobucal y el surco disto-ocluso bucal separa a la cúspide centrobucal de la disto-bucal. De la fosa principal lingual nace un surco que se dirige hacia el lingual, es el surco ocluso lingual, que al igual que los bucales va a terminar en la cara lingual. El surco ocluso lingual separa a las 2 cúspides linguales, la mesiolingual de la distolingual. Las cúspides son de 2 tipos. Las bucales son redondeadas, convexas o lobulosas, mientras que las linguales están formadas por facetas armadas unidas por una arista armada. Son más altas las cúspides linguales que las cúspides bucales. En el tamaño cuspideo, la mayor de todas es la mesiolingual, le sigue la distolingual, después está la mesiobucal, la centrobucal y la distobucal. Desde las fositas secundarias, tanto de la distal como la mesial, parten surcos secundarios que se van hacia los ángulos de la cara oclusal, por mesial y por distal, determinando los espacios triangulares que ocupan los rebordes marginales mesial y distal. La bucal del primer molar inferior presenta una forma trapezoidal. En esta forma trapezoidal los límites son el límite cervical, el límite mesial, el límite distal y el límite oclusal. El límite cervical es convexo hacia apical. Los límites proximales convergen hacia cervical, siendo el mesial más largo y el distal más corto. El mesial es ligeramente convexo, el distal es más convexo. El límite oclusal corresponde a las vertientes convexas de las 3 cúspides bucales. En la superficie de la cara bucal encontramos la característica de la cara vestibular, la caída que tiene la cara vestibular, una convexidad en un Reiter marcada sobre todo por el hecho de que el lóbulo distobucal es el que prácticamente cae dentro del contorno, así como 2 surcos que provienen de la cara oclusal. El surco mesiobucal, que nace en la fosa principal mesial, recto, y el surco distobucal, que nace en la fosa principal distal, oblicuo hacia distal. Completan los elementos anatómicos los 3 lóbulos, el mesiobucal, el centrobucal y el distobucal. El primer molar inferior también presenta forma trapezoidal. Los límites son cervical, mesial, distal y el límite oclusal. El límite cervical es convexo hacia apical. Los límites proximales mesial y distal convergen hacia cervical. El mesial es más largo, ligeramente convexo, el distal es más corto y más convexo. Y el límite lingual
que corresponde a las vertientes o los brazos de las dos cúspides linguales más marcadas. La superficie de la cara lingual es ligeramente convexa en ambos sentidos y presenta un surco que proviene de la cara oclusal, es el surco oclusolingual que nacía en la fosa principal lingual, y dos lóbulos linguales, mesiolingual y distolingual, usualmente formados por aristas y facetas lisas. Dos facetas lisas unidas por una arista lisa. Las caras proximales del primer molar inferior presentan forma romboidal, tanto la mesial como la distal. Las caras proximales presentan a los límites cervical, bucal, lingual y oclusal, también la distal. El límite cervical es el que cambia porque es cóncavo hacia apical, pero esta concavidad es mayor en la cara mesial, es menor en la cara distal. El límite bucal presenta una marcada convexidad en sentido cérvico-oclusal y una marcada inclinación hacia oclusal y lingual, siendo el límite lingual ligeramente convexo en sentido cérvico-oclusal. El límite oclusal en mesial corresponde a la arista del reborde marginal mesial y en la cara distal corresponde a la arista del reborde marginal distal. La superficie de la cara mesial es ligeramente convexa, tanto en sentido bucolingual como en sentido cérvico-oclusal, casi plano, mientras que la cara distal presenta una superficie con mayor comba, más convexa en sentido bucolingual y en sentido cérvico-oclusal. Los molares inferiores presentan marcada diferencia por el hecho de que el primer molar inferior es un diente pentacuspídeo, mientras que el segundo molar inferior es tetracuspídeo. El primero tiene 5 cúspides en la cara oclusal, el segundo tiene 4 cúspides en la cara oclusal. El primer molar inferior presenta un contorno oclusal de forma trapezoidal, mientras que el segundo molar inferior presenta un contorno oclusal de forma rectangular. El primer molar inferior es un diente de mayor tamaño, el segundo molar inferior es un diente de menor tamaño. El primer molar inferior es un diente que presenta 3 cúspides en la cara bucal, mientras que el segundo presenta solamente 2 cúspides en la cara, o 2 cúspides bucales. El primer molar inferior presenta 3 fosas principales, mesial, distal y lingual, mientras que el segundo molar inferior presenta solamente una fosa principal. El primer molar inferior es un diente que presenta un surco principal en forma de una doble V con base bucal, mientras que el segundo molar inferior es un diente que presenta un surco principal recto. En ambos dientes predomina el diámetro mesio-distal. Otra característica diferencial pasa por las caras bucales de ambos dientes, porque el primer molar inferior presenta 3 lóbulos y 2 surcos, mientras que el segundo molar inferior presenta solamente 2 lóbulos y un surco ocluso bucal.